Taata osemeriire kunyumizibwa n'okuheebwa ekitiinisa. Ndikusiima habw'embabazi zaawe enyingi. Ndikusiima habw'oburungi bwawe Mukama. Otubeeriire mwesigwa. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Ibara lyawe linyumizibwe lyezebwe. Osemeriire iwe anyakuli haiguru muno. Mukama ekiro kya hati ninyikiranganiza n'ow'eisemu ow'akuraba mu murro, ow'akuraba mu bwire obw'okwohebwa, ow'akuraba mu irungu, ai Yesu. Mukama, Baibuli n'egamba ngu obu turarabaga mu maizi n'obu turarabaga mu murro, orabaga hamu naitwe. Omwoyo Arukwera ninsabira ow'eisemu onu, mu bwire bunu obwakurabamu mu irungu, mu bwire bunu obwakuraba mu murro, Mukama oiguraho amaiso ge, asobole kurora ngu ogu owanyakuli nawe w'amaani okukira abo abali mu irungu, w'amaani okukira abo abali omu nsi, w'amaani okukira abo abali mu kwohebwa n'oburumi obwakurabamu. Mukama ninsaba omuhe embabazi zaawe, Omwoyo Arukwera arubate hamu nawe. Mukama aleme aleme kugurukyagurukya, aleme kwejunaana ngu ebikumubaho nuwe abiresere. Baitu amanye ngu obwire bunu obw'irungu nibwija kwija buhweho, obwire bunu obw'omurro nibwija kwija buhweho, habwokuba Mukama obu tuba tuli hamu naiwe, byona ebikwija omu bwomeezi bwaitu ntubisingura omu ibara lyawe ery'amaani. Nahabweki nimusabira omu bwire bunu obu akuraba omu irungu, obu akuraba mu maizi amaingi, obu akuraba mu murro omwingi, Mukama okagamba omurro tigwamwokye, Amaizi tigamumire. Mukama ninkusiima habwokuba ninyikiriza Mukama w'abakama ngu obwomeezi bwe obusimbire ha mwandara niiwe Yesu Kristo omwandara gw'obwomeezi bwe. Nahabweki ninsaba mwibara lya Yesu omuhe amaani amahyaka okuraba mu bwire bunu obwakurabamu obwirungu, omuhe embabazi empyaka ez'okumurabya mu murro Mukama, omuhe amaani amahyaka ag'okumurabya mu muyaga omwingi omu ibara lya Yesu. Mukama abakama, gumya ow'eisemu onu omu ibara lya Yesu. Muhe okunihira omu ibara lya Yesu. Muhe okugumiisiriza omu ibara lya Yesu. Muhe embabazi zaawe Mukama. Embabazi zaawe zimuhimbe zimurabyemu omu bwire bunu obw'irungu. Embabazi zaawe zimurabyemu omu murro omwingi. Mukama w'abakama, gumya okwikiriza kwe omuli iwe ai Yesu. Gumya okumanya omuli we ngu oli hamu nawe kandi Baibuli negamba ngu amaizi tigamumire. Webale ai Yesu. Tiyadikire Mukama wange. Mwibara lya Yesu nakiraho n'abasinguzi. Ai Yesu, murabyemu omu bwire bunu obw'irungu. Murabyemu atahutaire. Murabyemu omurro ogutamwokeze habwokuba nukwo watunihiize Taata omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama w'abakama habwokuba ow'eisemu onu Hararugiramu murro. Baibuli negamba, Yobu akagamba ngu obu ndamara kuraba mu murro, ningya kurugamu nsane nk'ezaabu. Mukama abakama, musemeze nk'ezaabu ow'eisemu onu. Musemeze nk'ezaabu omu ibara lya Yesu. Orulengo orwabaireho tinurwo aragarukaho omu ibara lya Yesu. Mukama obu araruga mu murro, narugamu nk'ezaabu eyesemeziibwe, kandi n'omugarra rulengo oruhyaka orw'okusaba, n'omugarra rulengo oruhyaka orw'okwikiriza, n'omugarra rulengo oruhyaka orw'ekitiinisa kyawe. Abaramurora Mukama, baramanya ngu onu nuwe omusaija, onu nuwe omukazi ayatangatangaine Mukama w'abakama, kandi ayakwasirweho amaani ga Ruhanga omwomeezi. Mukama w'abakama, eka ye tiyasigale nk'oku esangirwe, Obwomeezi bwe tibwasigale nk'oku busangirwe, emirimo ye tiyasigale nk'oku esangirwe. Mukama w'abakama ninsaba omu ibara lya Yesu, obwire bunu obwakurabamu, obwire obw'okurumwa, obwire obw'okutuntura, obwire obw'okutamanya kiki ekigenda mu maiso, obwire bunu tibwafe busa omu ibara lya Yesu. Ninsaba omu ibara lya Yesu omuhe okugumiisiriza, obwire bunu ataburugamu atakabaire, baitu arabemu, arabemu nk'omusinguzi, arabemu nk'owakira abasinguzi, Arabemu nk'Omwana wa Ruhanga ow'ayogiibwe kandi ow'asemeziibwe. Ebigambo bye n'obisemeza, obwomeezi bwe n'obusemeza, amaka ge n'ogasemeza, emirimo ye n'ogisemeza, omu ibara lya Yesu. Omurro tigumwokeze. Dora obusinguzi obu otaire ha bwomeezi bwe. Baibuli n'egamba, Noyeta abakama, abakama nibaija, abakama nibaija, Abakama nibaija ha kwimuka kwe. Mukama ninkusiima habwokuba osoroize abakama. Nibaija kurora okwimuka kwe. Nibaija kurora okwimuka kwe. Webale Mukama w'abakama, omwakiizeeho omusana gwawe. Omwakiizeeho omusana gwawe. Dora ekiirema kimwirukire. Omwika tigwamununkeho n'okumununkaho habwokuba niiwe musaija. Omusaija owali hamu nawe omu murro. Niiwe Mukama w'abakama anyakuli nawe omu murro. Abamalaika baawe nibamwebembera. Tiyateere n'enkonge, ebigere bye tiyabiteera ha nkonge, habwokuba abamalaika baawe bamwetoroire. Omu ibara lya Yesu, omu ibara lya Yesu, omurro tigukumumaraho. Mukama w'abakama, gunu omurro ogw'ebyohyo tigusobora kumwokya. Webale ai Yesu habw'okumuha amaani. Webale ai Yesu habw'okumuha embabazi. Webale ai Yesu habw'okumuha obusinguzi. Webale Taata omu ibara lya Yesu habwire bwawe oburungi. Obwire bunu obwakurabamu noija kubumusinguza kandi omwihemu omuteeke ha bwire obw'ekitiinisa. Mukama obwire bwe obw'ekitiinisa nibwija. Amaiso ge ngaija kubirora omu ibara lya Yesu. Emikono ye neija kukwata eby'amaani. Mukama w'abakama, obugaiga bw'ensi obusoroize kwija nambere ali omu ibara lya Yesu. Emigisa y'ensi ogisoroize kwija nambere ali, omu ibara lya Yesu. Abakama b'ensi obasoroize kwija nambere ali, habwokuba obusinguzi bwe, obusinguzi bwe, omuswekere n'ekitiinisa kyawe. Mukama webale, habwokuba binu byona n'obimurabyamu, kandi n'omusinguza obwire bunu obwakurabamu, okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.